En este Parallel Shot 6.1 veremos en detalle los adjetivos determinativos que les mencioné en el video 6, como los posesivos, y para ello conoceremos mejor la clasificación de los sustantivos, así como las comparaciones que se pueden hacer con los adjetivos en estos 5 idiomas: español, inglés, alemán, francés e italiano. In this Parallel Shot 6.1, we will see in detail the determinative adjectives that I mentioned in the video 6, like the possessives. And to do so, we will better understand the classification of nouns, as well as the comparisons that can be made with adjectives in these 5 languages: Spanish, English, German, French, and Italian. In diesem Parallelshot 6.1 werden wir die determinativen Adjektive im Detail sehen, die ich im Video 6 erwähnt habe, wie zum Beispiel Possessive, und dabei die Klassifizierung von Substantiven sowie die Vergleiche, die mit Adjektiven durchgeführt werden können, besser verstehen. In diesen 5 Sprachen: Spanisch, Englisch, Deutsch, Französisch und Italienisch. Dans ce parallèle si nous verrons en détail les adjectifs déterminatifs que j'ai évoqués dans la vidéo 6, comme les possessifs, et pour cela, nous comprenons mieux la classification des noms, ainsi que les comparaisons que l'on peut faire avec les adjectifs dans ces 5 langues: l'espagnol, l'anglais, l'allemand, le francese e l'italien. In questo Parallelshot 6.1 vedremo nel dettaglio gli aggettivi determinativi di cui ho parlato nel video 6, come i possessivi, e per farlo capiremo meglio la classificazione dei sostantivi, nonché i confronti che si possono fare con gli aggettivi in queste 5 lingue: spagnolo, inglese, tedesco, francese e italiano. Comenzamos con los sustantivos, que son palabras que se refieren a objetos, seres vivos, sentimientos, estados, propiedades y acontecimientos a los que se les otorga una identidad. Estos sustantivos son los que en la oración pueden ser sujetos u objetos. La diferencia radica en que el sujeto realiza la acción, es decir, ejecuta el verbo, mientras que el objeto recibe esa acción, como pasa en las oraciones de posesivos que ya vamos a ver. El resto de la oración, que es complemento de lo que queremos decir, se llama predicado. We begin with nouns, which are the words that refer to objects, living beings, feelings, states, properties, and events that are given an identity. These nouns are the ones that in the sentence can be subjects or objects. The difference lies in the fact that the subject performs the action, that is, it executes the verb, while the object receives that action, as happens in the possessive sentences that we are about to see. The rest of the sentence, which complements what we want to say, is called the predicate. Wir beginnen mit Substantiven. Das heißt Wörtern, die sich auf Gegenstände, Lebewesen, Gefühle, Zustände, Eigenschaften und Ereignisse beziehen, denen eine Identität gegeben wird. Diese Substantive sind diejenigen im Satz, die Subjekte oder Objekte sein können. Der Unterschied besteht darin, dass das Subjekt die Handlung ausführt, das heißt, es führt das Verb aus, während das Objekt diese Handlung empfängt, wie es in den Possessivsätzen geschieht, die wir gleich sehen werden. Der Rest des Satzes, der das, was wir sagen wollen, ergänzt, wird Prädikat genannt. Nous commençons par les noms, qui sont des mots désignant des objets, des êtres vivants, des sentiments, des états, des propriétés et des événements auxquels on donne une identité.
Ces noms sont ceux qui, dans la phrase, peut être des sujets ou des objets. La différence réside dans le fait que les objets accomplit l'action, c'est-à-dire qu'il exécute les verbes, tandis que l'objet reçoit cette action, comme c'est le cas dans les phrases possessives que nous allons voir. Le reste de la phrase qui complète ce que l'on veut dire s'appelle le prédicat. Si comincia con i sostantivi, sono parole che si riferiscono a oggetti, esseri viventi, sentimenti, stati, proprietà ed eventi e a cui viene data un'identità. Questi sostantivi sono quelli che nella frase possono essere soggetti o oggetti. La differenza sta nel fatto che il soggetto compie l'azione, cioè esegue il verbo, mentre l'oggetto riceve tale azione, come accade nelle frasi possessive che stiamo per vedere. Il resto della frase che completa ciò que vogliamo dire se llama predicato. Los 8 tipos de sustantivos que existen los veremos rápidamente para aprender ejemplos de todo lo que podemos usar como sujeto en las oraciones que hacemos. Los sustantivos comunes son los que nombran elementos de la misma clase en forma general. Por ejemplo, casa, auto, niño. Los sustantivos propios son los que nombran a un sujeto u objeto de forma individual. Se escriben con mayúsculas. Olivia, Barcelona. Los sustantivos concretos son los que nombran elementos tangibles, es decir, que se pueden tocar. Manzana, planta, auto. Los sustantivos abstractos son los que nombran elementos que no se pueden percibir con los sentidos. Felicidad, bondad, amor, maldad. Los sustantivos contables son los que nombran elementos que se pueden contar. Lápiz, vaso, libro. Los sustantivos incontables son los que nombran elementos que no se pueden dividir en unidades. No se pueden contar, como frío, agua, fuego. Los sustantivos individuales son los que nombran un elemento en forma individual, por ejemplo, perro, cerdo, abeja, mientras que los sustantivos colectivos son los que nombran conjuntos de elementos de una misma clase, que sería en ese caso jauría, piara, enjambre. We will quickly look at the 8 types of nouns that exist to learn examples of everything we can use as subjects in the sentences we make. Common nouns are those that name elements of the same class in a general way. For example, house, car, child. Proper nouns are those that name an individual subject or object. They are capitalized. Olivia, Barcelona. Concrete nouns are those that name tangible elements that can be touched. Apple, plant, car. Abstract nouns are those that name elements that cannot be perceived with the senses. Happiness, goodness, love, evil. Countable nouns are those that name elements that can be counted. Pencil, glass, book. Uncountable nouns are those that name elements that cannot be divided into units. They cannot be counted, like cold, water, fire. Individual nouns are those that name an element individually. Dog, pig, bee. While collective nouns are those that name groups of elements of the same class. This would be pack, herd, swarm. 8 Arten von Substantiven, die es gibt, werden wir schnell betrachten, Beispiele für alles zu lernen, was wir als Subjekte in den Sätzen, die wir bilden, verwenden können. Gewöhnliche Substantive sind solche, die Elemente der gleichen Klasse in einer allgemeinen Weise benennen. Zum Beispiel Haus, Auto, Kind. Eingenommen sind Substantive, die in individuelles Subjekt oder Objekt bezeichnen,
sie werden groß geschrieben. Olivia, Barcelona. Konkrete Substantive sind solche, die greifbare, das heißt anfassbare Gegenstände bezeichnen. Apfel, Pflanze, Auto. Abstrakte Substantive sind die Elemente bezeichnen, die nicht mit den Sinnen wahrgenommen werden können. Glück, Güte, Liebe, Roses. Zählbare Substantive sind die Elemente benennen, die gezählt werden können. Bleistift, Glas, Buch. Nicht zählbare Substantive sind die Elemente benennen, die nicht in Einheiten unterteilt werden können. Sie können nicht gezählt werden. Kälte, Wasser, Feuer. Einzelne Substantive sind die Elemente einzeln benennen. Hund, Schwein, Biene. Kollektivnomen sind Substantive, die Gruppen von Elementen der gleichen Art bezeichnen. Rudel, Herde, Schwarm. Les 8 types de noms qui existent, nous allons les examiner rapidement pour apprendre des exemples de tout ce que nous pouvons utiliser comme sujet dans les phrases que nous faisons. Les noms communs sont ceux qui nomment des éléments de la même classe, d'une manière générale. Par exemple, maison, voiture, enfant. Les noms propres sont ceux qui désignent un sujet ou un objet individuel. Ils prennent une majuscule. Olive, Barcelone. Les noms concrets sont ceux qui désignent des objets tangibles, c'est-à-dire que l'on peut toucher. Pomme, plan, voiture. Les noms abstraits sont ceux qui nomment des éléments qui ne peuvent être perçus par les sens. Les bonheurs, la bonté, l'amour, le mal. Les noms dénombrables sont ceux qui nomment des éléments que l'on peut compter. Un crayon, un verre, un livre. Les noms indénombrables sont des noms qui désignent des éléments qui ne peuvent être divisés en unités. Ils ne peuvent pas être comptés. Les froids, l'eau, le feu. Les noms individuels sont des noms qui nomment un élément individuellement. Champ, cochon, abeille. Les noms collectifs sont des noms qui désignent des groupes d'éléments de même nature. Meute, troupeau, maison. Gli 8 tipi di sostantivi che esistono li esamineremo rapidamente per imparare esempi di tutto ciò che possiamo usare come soggetto nelle frasi. I sostantivi comuni sono quelli che nominano elementi della stessa classe in modo generale. Ad esempio, casa, auto, bambino. I sostantivi propri sono quelli che nominano un soggetto o un oggetto individuale. Vanno in maiuscolo. Ad esempio, Olivia, Barcellona. I sostantivi concreti sono quelli che nominano elementi tangibili, cioè che possono essere toccati. Ad esempio, mela, pianta, automobile. I sostantivi astratti sono sostantivi che nominano elementi che non possono essere percepiti con i sensi. Ad esempio, felicità, bontà, amore, male. I sostantivi numerabili sono sostantivi che nominano elementi che possono essere contati. Ad esempio, matita, bicchiere, libro. I sostantivi non numerabili
sono sostantivi che nominano elementi che non possono essere divisi in unità, non possono essere contati. Freddo, acqua, fuoco. I sostantivi individuali sono sostantivi che nominano un singolo elemento, come cane, maiale, ape, mentre i sostantivi collettivi sono quelli che nominano un gruppo di elementi della stessa classe, ad esempio branco, mandria, sciame. Cuando no queremos decir el nombre del sustantivo, utilizamos los sujetos yo, tú, él, ella, eso, que son singulares, o los plurales, que son nosotros, vosotros y ellos. Pero en castellano no se emplea el vosotros más que para la poesía o en escritos antiguos. Pero existe usted o ustedes para referirnos a personas mayores o desconocidas. When we do not want to say the name of the nouns, we use the subjects I, you, he, she, it, which are singulars, or the plurals, which are we, you, and they. And to refer to older or unknown people, we use you as the subject. Wenn wir die Namen der Substantive nicht sagen wollen, verwenden wir die Subjekte ich, du, er, sie, das, die im Singular stehen. Oder die Pluralformen, die sind wir, ihr und sie. Aber um auf ältere oder unbekannte Personen zu verweisen, verwenden wir sie als Betreff. Quand on ne veut pas prononcer les noms de noms, on utilise les objets je, tu, lui, elle, ça, qui sont au singulier, ou les pluriels qui sont nu, vous et eux. Mais pour faire référence à des personnes plus âgées ou inconnues, nous, vous utilisons comme sujet. Quando non vogliamo dire il nome dei sostantivi, usiamo i soggetti io, tu, lui, lei, che sono singolari e plurali che sono noi, voi e loro, ma per riferirsi a persone anziane o sconosciute usiamo voi come soggetto. Con estos sustantivos podemos usar los posesivos. ¿Recuerdan que lo vimos con los sustantivos de la familia en el video 2.1? Si no lo han visto, se los súper recomiendo. Pero algo que no les expliqué es que además de usar los posesivos para antes del sujeto como mi carro, podemos poner el posesivo al final diciendo el carro es mío. Tu carro se diría el carro es tuyo. Su carro se dice el carro es suyo. Tanto para plural como para singular y para los demás plurales, el pronombre es igual en ambas formas. Nuestro carro, el carro es nuestro. Vuestro carro, el carro es vuestro. Pero cuando queremos remarcar el objeto, este se volverá el sujeto y los sujetos que acabamos de mencionar pasarán a ser los objetos de la oración. Como por ejemplo, el carro que compré para mí, para él, para ellos. ¿Recuerdan los verbos reflexivos que vimos? Bueno, también existen pronombres reflexivos que se usan cuando el sujeto hace la acción y a la vez es el objeto que la recibe. Por ejemplo, me corté, hice este pan por mí misma. Ella se culpa a sí misma. Y así. With those nouns, we can use possessives. Remember that we saw it with the family nouns in video 2.1? If you haven't seen it, I recommend it. But something that I did not explain is that in addition to using the possessives before the subject, like my car, we can put the possessive at the end, saying the car is mine. Your car will be said the car is yours. His car, it is said the car is his. Her car, it is said the car is hers. You see? Just add an S. 2 for plurals and for objects in plurals. My cars, the cars are mine. But when we want to remark the object, it will become the noun, and all the nouns mentioned
will be the objects. For example, the car I bought for me, for him, for them. Do you remember the reflexive verb? Well, it also exists the reflexive pronouns, what we use when the noun that makes the action and the object that receive are the same. For example, I cut myself. I made this bread myself. She blamed herself, and so on. Finally, let's look at the genitive, which is the use of the possessive by adding an apostrophe and an S, as in my brother's car, and also with names, Mary's computer. But when it ends in S, the apostrophe must be after that S, like it is in the boss's office. Bei diesen Substantiven können wir Possessive verwenden. Erinnern Sie sich, dass wir das bei den Familiensubstantiven im Video 2.1 gesehen haben? Wenn Sie es noch nicht gesehen haben, empfehle ich es. Aber etwas, das ich nicht erklärt habe, ist, dass wir zusätzlich zur Verwendung des Possessivs vor dem Subjekt, mein Auto, das Possessiv am Ende einfügen können, indem wir sagen, das Auto gehört mir. Ihr Auto würde man sagen, das Auto gehört Ihnen. Sein Auto, es heißt, das Auto gehöre ihm. Ihr Auto, es heißt, das Auto gehöre ihr. Pueden ver que los primeros cambian con respecto a estos segundos. Esto es porque los primeros se dicen en nominativo y los segundos en el caso especial del dativo, que no veremos en detalle, pero sí cómo modifica los adjetivos y artículos cuando se emplean conectores como mit, es decir, con. Fügen Sie ein S für Pluralformen und für Objekte im Plural hinzu. Meine Autos, die Autos sind meinen. Esta terminación es otra declinación de la gramática alemana que se llama acusativo y se emplea cuando se señala algo, es decir, al referirse al objeto, haciendo que el posesivo, adjetivo y artículo masculino cambien, como veremos más adelante. Aber wenn wir das Objekt bemerken wollen, wir es zum Substantiv und alle erwähnten Substantive wären die Objekte. Zum Beispiel das Auto, das ich für mich gekauft habe, für ihn, für sie. Haben Sie sich an die reflexiven Verben erinnert? Nun, es gibt auch die Reflexivpronomen, die wir verwenden, wenn das Substantiv, das die Handlung ausführt, und das Objekt, das rezipiert, dasselbe sind. Zum Beispiel, ich schneide mich. Ich habe dieses Brot selbst gebacken. Sie gibt sich selbst die Schuld und so weiter. Schauen wir uns zum Schluss noch den Genitiv an, der im Possessiv verwendet wird. In dem Possessiv und dem Subjekt wird ein S hinzugefügt werden, wie in das Auto meines Bruders und auch bei Namen, Maries Computer. Und wenn es im Plural steht, wird das es zum Betreff hinzugefügt und der Artikel ändert sich, so wie es im Büro der Chefs. Es decir, que al tener normalmente en nominativo los artículos der, masculino, die, femenino, das, neutro y die, plural, en genitivo pasarán a ser des, tanto masculino como neutro, mientras que en femenino y plural pasan a ser der. Avec ce nom, nous pouvons utiliser des possessifs. Vous vous souvenez que nous l'avons vu avec le nom de famille dans la vidéo du Bergoglio 1. Si vous ne l'avez pas vu, je vous la recommande.
Mais quelque chose que je n'ai pas expliqué, c'est qu'en plus d'utiliser les possessifs avant les sujets, comme ma voiture, on peut mettre les possessifs à la fin, en disant la voiture est à moi. On dirait ta voiture, la voiture est à toi. Sa voiture, on dit que la voiture est à lui. Sa voiture, on dit que la voiture est à elle. Ajoutez simplement une S pour les pluriels et pour les objets au pluriel. Mes voitures, les voitures sont à moi. Mais quand on voudra remarquer l'objet, il deviendra les noms et tous les noms mentionnés seront les objets. Par exemple, la voiture que j'ai achetée pour moi, pour lui, pour eux. Vous souvenez-vous des verbes réfléchis? Eh bien, il existe aussi les pronoms réfléchis que l'on utilise lorsque le nom qui fait l'action et l'objet qui reçoit sont les mêmes. Par exemple, je me coupe. J'ai fait ces pans moi-même. Elles sont vues et ainsi de suite. Enfin, regardons les pronoms les miennes, la mienne et au pluriel les miennes, les miennes et ainsi de suite. Par exemple, utilisez les miens par dire qui peut être utilisé lo che è mio. Con questi nomi possiamo usare i possessivi. Ricordate che l'abbiamo visto con i nomi di famiglia nel video 2.1? Se non l'avete visto, ve lo consiglio. Ma una cosa che non ho spiegato è che oltre a usare i possessivi davanti al soggetto, come la mia macchina, possiamo mettere il possessivo alla fine, dicendo la macchina è mia. La tua macchina si direbbe la macchina è tua. La sua macchina si dice che la macchina sia sua. La sua macchina si dice che la macchina sia sua. Basta aggiungere una S per i plurali e per gli oggetti al plurale. Mie macchine, le macchine sono mie. Ma quando vogliamo sottolineare l'oggetto, questo diventerà il sostantivo e tutti i sostantivi menzionati sarebbero gli oggetti. Ad esempio, l'auto che ho comprato per me, per lui, per loro. Ti ricordi i verbi riflessivi? Ebbene, esistono anche i pronomi riflessivi che usiamo quando il sostantivo che compie l'azione o l'oggetto che riceve coincidono. Ad esempio, io mi taglio. Ho fatto questo pane da solo. Lei se la prende con se stessa. E così via. Infine, diamo un'occhiata al genitivo di altri idiomi. Macchina di mio fratello. La voiture de mon frère. Son como en español, solo se añade el de, el carro de mi hermano, e anche con i nomi, computer di Maria, l'ordinateur di Marie, il computador de Maria. E quando è plurale, l'ufficio dei capi, le bureau des patrons, la oficina de los jefes. En el video 6 les mencioné los tipos de adjetivos, dentro de los que se encuentran los demostrativos. Para señalar lo que se encuentra cercano se dice este, esta, que en plural son estos, estas. Mientras que para referirse a lo que está lejos se usa ese, esa, aquel, aquello o aquella, que en plural son esos, esas, aquellos, aquellas. In video 6, I mentioned the types of adjectives, among which are the demonstratives. To indicate what is close, we say this, which in plural is written these. While to refer to what is far away, we use that, which in plural is those. Non, in video 6 habe ich die Arten von Adjektiven erwähnt, darunter auch die Demonstrativen.
anzuzeigen im Nominativ, was Nähe ist, sagen wir dieser, diese, dieses. Die im Plural sind diese. Sich auf das zu beziehen, was weit entfernt ist, verwenden wir dasselbe. Dieser, diese, dieses, da. Was im Plural heißt diese, da. Anzuzeigen im Akkusativ, was nahe ist, sagen wir diesen, diese, dieses. Im Plural diese. Sich auf das zu beziehen, was weit entfernt ist, verwenden wir dasselbe. Diesen, diese, dieses, da. Was im Plural heißt diese, da. Anzuzeigen im Dativ, was nahe ist, sagen wir diesem, dieser, diesem. Im Plural diesen. Sich auf das zu beziehen, was weit entfernt ist, verwenden wir dasselbe. Diesem, dieser, diesem, da, was im Plural heißt diesem, da. Dans la vidéo-ci, j'évoquais les types d'adjectifs, parmi lesquels se trouvent les démonstratifs, pour indiquer ce qui est proche. On dit c'est, cette, ceci, qui au pluriel sont ce, ci, c'est. Tandis que pour désigner ce qui est longtemps, nous utilisons cela, qui au pluriel est celui-là. Nel video 6 ho cercato le tipologie degli aggettivi, tra cui sono i demonstrativi. Per indicare ciò che è vicino si dice questo, questa, che al plurale sono questi, queste, mentre per riferirsi a ciò che è lontano si usa quello, quella, que al plurale sono quelli, quelle. También les hablé de los indefinidos como mucho, para referirnos a que llora mucho, o en plural, muchos, para no especificar cuántos niños hay. Esto también se puede decir en femenino, por ejemplo, tengo mucha rabia. En plural, hay muchas niñas. Pero tenemos excepciones como gente, que no se dice muchas gentes, sino hay mucha gente. Así sea un plural. Adicional a esto, podemos decir que algunos niños juegan, no todos, o algunas niñas, no todas, en vez de decir el número exacto. Incluso en español usamos la expresión de unos niños y unas niñas. Si nadie juega, se dice ninguno está jugando, o dicho de otro modo, ningún niño juega, ninguna niña juega. I also talked about the indefinite as much, a lot, to refer who cries a lot, or much water, which is uncountable. But for things that are countable, we use many without specifying how many children they are. So we will say there are many girls. In addition to this, we can say that some children play, not all, instead of saying the exact number or that none of them are playing, or in other words, any children plays. Ich habe mit einem auch über das Unbestimmte als viel gesprochen, sich darauf zu beziehen. Wer viel weint oder im Plural viele. Nicht anzugeben, wie viele Kinder es gibt. Emotionen zu sagen. Verwenden wir sehr. Ich bin sehr wütend. Darüber hinaus können wir sagen, dass einige Kinder spielen, nicht alle. Anstatt die genaue Anzahl zu nennen oder dass keines von ihnen spielt oder mit anderen Worten. Keine Kinder spielen. Según el género se dice también keine, declinando según sea el caso. Je leur aussi parlé de l'indéfini comme beaucoup. Pour deviner qui pleure beaucoup ou au pluriel beaucoup. Pour ne pas préciser combien il y a d'enfants. Au pluriel aussi, il y a beaucoup de filles.
En plus de cela, on peut dire que certains enfants jouent partout. Au lieu de dire les nombres exacts, ou je sais dire quelques mots en français, ou qu'aucune d'autre et ne joue un d'autres termes, aucun enfant ne jouait. Ho parlato anche dell'indefinito come tanto o tanta per riferirsi a chi piange molto o al plurale tanti, tanti, per non specificare quanti bambini ci sono. Questo si può dire anche, ad esempio, ho molta rabbia. Al plurale ci sono molti ragazzi, molte ragazze. Oltre a questo possiamo dire che alcuni bambini giocano, non tutti, o alcune ragazze giocano, non tutte, invece di dire il numero esatto, oppure che nessuno, nessuna di loro gioca o in altre parole nessun bambino gioca. Y asimismo se usa en femenino y plural. Además tenemos los indefinidos como todos que representa el 100%, compuesto por cada uno de los niños, y los posesivos que indican que ninguno o alguno poseen algo son respectivamente de nadie y cualquiera. In addition, we have the indefinite ones, like all, which represents 100%, made up of each of the children, and the possessives that indicate that no one or someone owns something are respectively nobody's and anybody's, any. Darüber hinaus haben wir die unbestimmten Einsen wie alle, die 100%ig aus jedem der Kinder besteht, und die Possessivformen, die anzeigen, dass niemand oder jemand etwas besitzt, sind jeweils von niemandes und beliebigen. De plus, nous avons les indéfinis comme tu, qui représentent 100%, composés de chacun des enfants, et les possessifs qui indiquent que perçu ou quelqu'un ne possède quelque chose sont respectivement des personnes e quelqu'un. Inoltre abbiamo gli indefiniti come tutti, che rappresenta il 100%, composto da ciascuno, ogni, dei figli, e i possessivi che indicano che nessuno o qualcuno possiede qualcosa. Sono rispettivamente da nessuno o chiunque. Los interrogativos los usamos para preguntar, es decir, para obtener más información. Por ejemplo, al utilizar quién, cuándo, cuántos, dónde, cuáles, buscan una respuesta específica respectivamente de un sustantivo, tiempo, número, lugar, demostrativos que acabamos de ver, mientras que preguntas con qué, cómo y por qué se emplean para conocer detalles. We use interrogatives to ask, that is, to obtain more information. For example, when using who, when, how, many, where, which, looking for a specific answer respectively of a substantive, time, number, place, demonstratives we just saw, while questions with what, how, and why are used to know details. Wir verwenden Interrogative, zu fragen, das heißt, mehr Informationen zu erhalten. Zum Beispiel, wenn wir verwenden wer, wann, wie, viele, wo, welches, jeweils eine bestimmte Antwort suchen von einem Substantiv, einer Zeit, einer Zahl, einem Ort und den Demonstrativen, die wir gerade gesehen haben. Während wir Fragen mit was, wie und warum stellen, werden verwendet, Details zu kennen. Nous utilisons les questions interrogatives pour demander, c'est-à-dire pour obtenir plus d'informations. Par exemple, lorsque nous utilisons qui, quand, combien, où, lesquels,
en recherchant respectivement une réponse spécifique sur un nom, les temps, un nombre, un lieu, les démonstratifs que nous venons d'assister, tandis que les questions avec quoi, comment et pourquoi sont habitués a connaître les détails. Usiamo gli interrogativi per chiedere, cioè per ottenere maggiori informazioni, ad esempio quando si usa chi, quando, quanti, dove, quale, cercano rispettivamente una risposta specifica di un sostantivo, dei tempo, un numero, un luogo, gli dimostrativi, mentre le domande con che cosa, come e perché sono usati per conoscere i dettagli. Recuerdan que en el video pasado vimos que para decir que algo o alguien no es solo bueno, sino que está por encima de los demás, es decir, para dar calificativo en ese grado superlativo de ser bueno, se dice que es el mejor. O si por el contrario queremos decir que es el más malo, se dice el peor. Bueno, esto mismo se puede hacer con los demás adjetivos para destacar una característica de un sujeto de un modo especial, pero debemos aprender cómo realizarlo. Do you remember that in the last video we saw that to say that something or someone is not only good but that it is above the others, that is to qualify that superlative degree of being good, it is said that it's the best, or if on the contrary, we want to say that it's so bad, it's called the worst, well, the same can be done with other adjectives to highlight a characteristic of a subject in a special way, but we must learn how to do it. Denken Sie daran, dass wir im letzten Video gesehen haben, dass man sagt, dass etwas oder jemand nicht nur gut ist, sondern dass es über anderen steht, die oder wenn wir im Gegenteil sagen wollen, dass es das sehr schlecht ist, wird es dann das Schlimmste genannt? Nun, das Gleiche lässt sich auch mit anderen Adjektiven machen, um ein Merkmal eines Themas auf besondere Weise hervorzuheben, aber wir müssen lernen, wie man es macht. Rappelez-vous que dans la dernière vidéo, nous avons vu que pour dire que quelque chose ou quelqu'un n'est pas seulement bon, mais qu'il est au-dessus des autres, c'est-à-dire pour qualifier ce degré superlatif d'être bon, on dit que c'est le meilleur, ou si, au contraire, on veut dire que c'est le plus mauvais, c'est qu'on s'appelle ça le pire? Eh bien, la même chose peut être faite avec des autres adjectifs pour mettre en évidence une caractéristique d'un sujet d'une manière particulière. Mais nous devons apprendre a le faire. Ricordate che nell'ultimo video abbiamo visto che per dire che qualcosa o qualcuno non solo è buono, ma che è al di sopra degli altri, cioè per qualificare quel grado superlativo di essere buono, si dice che è il migliore, oppure, se al contrario vogliamo dire che è il più cattivo, si chiama il peggiore? Ebbene, lo stesso si può fare con altri aggettivi per evidenziare in modo particolare una caratteristica di un soggetto, ma dobbiamo imparare a farlo. Existe el superlativo relativo y el absoluto. El relativo expresa una cualidad en su máximo grado, siempre comparándolo con otros, mientras que el absoluto expresa la cualidad de máximo grado por sí mismo. Así, por ejemplo, relativo es el hombre más rico de la ciudad. Lleva artículos según el género y la cantidad, más o menos el adjetivo de y la comparación. La chica más joven, por ejemplo. Pero también podemos utilizar entre, por ejemplo, el niño más juicioso entre sus compañeros.
mientras que el ejemplo de absoluto sería: este libro es muy interesante, es decir, que al sustantivo lo sigue un adverbio que expresa el grado superlativo y luego el adjetivo normal. O si no, simplemente modificamos el adjetivo con terminación ísimo. Este libro es interesantísimo. Best and worst son palabras que hay que aprender, mientras que con adjetivos como rich solo hay que añadirle est al final y anteponer the. Así, the richest man in town. Con el adjetivo young, the youngest girl. Pero existen adjetivos que por tener una longitud mayor de sílabas no se les añade est al final, sino que se antepone most. Así, el más juicioso se dice the most judicious child among his peers. Todos estos son ejemplos de relative superlatives. Para hacer que sean absolute superlatives se deja solo como the tallest, sin decir entre qué personas estoy juzgando que es el más alto, o se utiliza un adverbio antes del adjetivo, y este último se conjuga con ing. The book is very interesting. Besten, schlimmsten son palabras que hay que aprender, mientras que con adjetivos como reich solo hay que añadirle ste al final y anteponer el artículo correspondiente, así: der reichste Mann der Stadt. Con el adjetivo jung, das jüngste Mädchen. O sea, algunos piden umlaut. Pero como pueden ver, ninguno de estos ejemplos emplea conector de o entre como en español. Únicamente al decir un ejemplo específico se diría entre sus compañeros, por ejemplo, así: das vernünftigste Kind unter seinem Altersgenossen. Todos esos son ejemplos de relative superlative para hacer que sean absolute superlative. Se antepone am al adjetivo terminado en sten, am grosten, sin decir entre qué personas estoy juzgando que es el más alto. O se utiliza un adverbio antes del adjetivo como sea. Dieses Buch ist sehr interessant. El ejemplo de superlative relative es l'homme le plus riche de la ville. Lleva artículo según el género y la cantidad, el sustantivo y nuevamente el artículo, más o menos, el adjetivo de y la comparación. La fille la moins jeune. Pero también podemos utilizar parmi, por ejemplo, l'enfant le plus judicieux parmi ses pairs. Mientras que el ejemplo de absoluto sería ce livre est très intéressant. Es decir, que el sustantivo va seguido de un adverbio haute intensité, como très, fort, bien, extrêmement, y luego el adjetivo normal. También en italiano, el relativo lleva artículos según el género y la cantidad, más o menos, el adjetivo de y la comparación. L'uomo più ricco della città, así como la ragazza meno Giovanni. Pero también podemos utilizar tra, por ejemplo, il bambino più giudizioso tra i suoi coetanei. Mientras que el ejemplo de absoluto sería: questo libro è molto interessante. Es decir, que al sustantivo lo sigue un adverbio que expresa el grado superlativo y luego el adjetivo normal. O si no, simplemente modificamos el adjetivo con terminación ísimo. Questo libro è interessantissimo. También se puede emplear el superlativo con verbos poniendo artículos según el género y la cantidad, que, más o menos, y el verbo. Por ejemplo, se dice el que más trabaja, la que menos paga, lo que menos gusta. El orden en que podemos encontrar el superlativo puede ser antes que el sustantivo o después. Por ejemplo, París es la más grande ciudad de Francia o París es la ciudad más grande de Francia. Finalmente, tenemos superlativos para referirnos a quien más o menos tiene algo, utilizando más o menos seguido del sustantivo. Por ejemplo, eres la que tiene más libros. Es el que tiene menos espectadores. You can also use the superlative with verbs by adding the one who verb
the most. For example, we say the one who works the most, the one who pays the least, the one who likes the least. The order of the superlatives only can be with the noun after them. Paris is the largest city in France. Again, we use you are the one or any other noun with most, least, and the noun. For example, you are the one with the most books and it is the one with the fewest viewers. Du kannst den Superlativ auch mit Verben verwenden. Derjenige, der Superlativ, wird mit am und dem Verb geschrieben. Derjenige, der am meisten arbeitet. Derjenige, der am wenigsten zahlt. Derjenige, der am wenigsten mag. Die Reihenfolge der Superlative kann nur mit dem darauf folgenden Substantiv erfolgen. Paris ist die größte Stadt Frankreichs. Esta S es por el Genitiv. Schließlich haben wir Superlative, jemanden zu bezeichnen, der mehr oder weniger etwas hat, indem wir mit Dativ und das Substantiv verbinden. Zum Beispiel, du bist derjenige mit den meisten Büchern. Es ist das mit den wenigsten Zuschauern. Vous pouvez aussi utiliser les superlatifs avec les verbes. C'est celui, c'est, qui, que, verbe, les, la, et plus, moins. Par exemple, celui qui travaille le plus. Celui qui paye le moins. C'est que vous aimez le plus. L'ordre dans lequel on peut trouver les superlatifs peut être avant les noms ou après. Par exemple, Paris est la plus grande ville de la France ou Paris est la ville la plus grande de la France. Enfin, nous avons des superlatifs pour désigner quelqu'un qui a plus ou moins quelque chose en utilisant les noms, celui, c'est, qui, que, les, la, plus, de, ou les, la, moins, de, et les objets. Comme ceci. Tu es celui qui a le plus de livres. C'est celui qui ha le moins de telespectateurs. Puoi usare il superlativo anche con i verbi. Si scrive quello che, verbo, di più. Quello che lavora di più. Quello che paga meno. Quello che ti piace di più. L'ordine dei superlativi può essere solo seguito dal sostantivo. Parigi è la città più grande della Francia. Infine, abbiamo i superlativi per riferirci a qualcuno che più o meno ha qualcosa, utilizzando il sostantivo quello con più e l'oggetto. Così, sei quello con più libri. Con meno. Quello con meno spettatori. Practiquemos con los adjetivos rápido, lento e inteligente que aprendimos. El superlativo sería la más rápida, el más lento y la más inteligente. Let's practice with the adjective learned. Fast, slow, and intelligent. The superlative will be the fastest, the slowest, and the most intelligent. In cases like happy, where the adjective ends with Y, we will change it for an I before the EST. Wenn wir mit den schnellen, langsamen und intelligenten Adjektiven, die wir gelernt haben, der Superlativ wäre am schnellste, am langsamste und der, die oder das
intelligenteste. Pratiquons avec les adjectifs rapide, long et intelligent que nous avons appris. Les superlatifs seraient la plus rapide, les plus longs et la plus intelligent. Esercitiamoci con gli aggettivi veloce, lento e intelligente che abbiamo imparato. Il superlativo sarebbe la più veloce, il più lento e la più inteligente. También tenemos el calificativo de comparación, que en ciertos casos no es educado realizarla, así que hay que saber cuándo usarla para no ofender, sino que nos sirva para aclarar una idea, por ejemplo, para diferenciar lo que nos gusta más o destacar entre las cosas buenas y las cosas malas lo que es mejor y peor. We also have the qualifiers of comparison, which in certain cases is not polite to make. So you have to know when to use them so as not to offend, but rather that they serve to clarify an idea. For example, to differentiate what we like the most or highlight between good things and bad things, what is better and worse. Wir haben auch den Qualifikanten, den Vergleichsbegriff, der in bestimmten Fällen unhöflich ist. Sie müssen also wissen, wann man sie verwendet, nicht zu beleidigen. Vielmehr dienen sie dazu, eine Idee zu verdeutlichen, beispielsweise zu unterscheiden, was uns am besten gefällt oder zwischen guten und schlechten Dingen besser und schlechter hervorzuheben. On a aussi les qualificatifs de comparaison qui, dans certains cas, n'est pas poli à faire. Il faut savoir quand l'utiliser pour ne pas offender, mais plutôt qu'ils servent à clarifier une idée. Par exemple, pour différencier ce que l'on aime le plus ou mettre en évidence entre les bons et les mauvaises choses. Ce qui è meglio e ce qui è pire. Abbiamo anche i qualificatori di paragone che in certi casi non è educato fare, quindi bisogna sapere quando usarli per non offendersi, ma piuttosto che servano a chiarire un'idea, ad esempio a differenziare ciò che ci piace di più o evidenziare tra cose buone e cose cattive, cosa è meglio e cosa peggio. Para hacer comparaciones se escribe más o menos el adjetivo conjugado según el género, que y la comparación. Por ejemplo, con los adjetivos inteligente, rápido y lento, el comparativo sería más menos inteligente que, más menos rápida que, más menos lento que. Better and worse son palabras que hay que aprender porque no se asemejan al adjetivo original, mientras que con adjetivos como intelligent, fast, slow, para hacer comparaciones se escribe noun, verb to be, more or less, adjective, than, and the comparison. Como en she is more intelligent than me. O si son adjetivos con pocas sílabas, se escribe solo añadiendo er al final y than. She is faster than me. Eso también es un ejemplo de usar me como objeto. Slower than. Hay adjetivos como happy que terminan en y, así que los cambiamos por i antes de añadir er. Besser und schlechter son palabras que hay que aprender porque no se parecen al adjetivo original, mientras que con adjetivos como intelligent, schneller, langsamen, para hacer comparaciones se escribe substantiv, Verben sein, Adjektiv mit er am Endung und als. Wie zum Beispiel, sie ist intelligenter als, schneller als,
langsamer als. Meilleur et pire son palabras que hay que aprender porque no se parecen al adjetivo original, mientras que con adjetivos como intelligent, rapide, long, para hacer comparaciones, se escribe nom, verbe, plus, moins, adjectif, que. Elle est plus, moins intelligent que, plus rapide que, plus long que. Meglio y peggio son palabras que hay que aprender porque no se asemejan al adjetivo original, mientras que con adjetivos como inteligente, veloce, lento, para hacer comparaciones se escribe sostantivo, verbo, più, meno, adjetivo, di oppure che, il è più, meno. Intelligente, di che. Più, meno, veloce, di che. Più, meno, lento, di o che. Ya vimos cómo son el comparativo y superlativo de bueno y malo. Estos mismos se emplean para decir el estado de ánimo. Bien en comparativo es mejor, súper. Y superlativo es muy bien, excelente. Mal en comparativo es peor y superlativo es muy mal. Mucho en comparativo es más y superlativo es muchísimo. Poco en comparativo es menos y superlativo es muy poco. Muy en comparativo es más y superlativo es supremamente. Esa terminación mente es la que nos permite distinguir los adverbios como excelentemente, principalmente, mínimamente. We already saw what the comparative and superlative of good and bad are. These same ones are used to say the mood. Good in comparison is better, super, and superlative is very good, excellent. Bad in comparative is worse, and superlative is very bad. Very in comparative is more, and superlative is most. Few in comparative is less, and superlative is least. Greatly in comparative is very well, and superlative is supremely. This ending in "ly" is what allows us to distinguish adverbs as excellently, mainly, very badly, minimally. Wir haben bereits gesehen, was der Komparativ und der Superlativ von gut und schlecht sind. Dieselben werden verwendet, den Stimmung auszudrücken. Gut im Vergleich ist besser. Super und Superlativ sind sehr gut, besten. Schlecht im Komparativ ist schlechter und Superlativ ist sehr schlecht, schlimmsten. Viel im Komparativ ist mehr und Superlativ ist am meisten. Wenig im Komparativ ist weniger und Superlativ ist am mindesten. Sehr im Komparativ ist so viel und Superlativ ist äußerst. Adjektiv endet auf er, Vernehmen e. Wie zum Beispiel lecker wird leckerer, leckerer sein. Einsilbiges Adjektiv hinzufügen, Umlaut. Krank wird kränker im Komparativ sein und Superlativ wird kränksten sein. Excelentemente se dice hervorragend y principalmente meistens. Very badly is sehr schlecht und minimally is minimal. Nous avons déjà vu ce que sont les comparatifs et les superlatifs du bien et du mal. Ces mêmes-là servent à dire l'humeur. Bien en comparaison, c'est mieux, super. Et superlatif, c'est très bien, excellent. Mal en comparatif est pire. Et superlatif est très mal. Très en comparatif est plus. Et superlatif est beaucoup. Peu en comparatif est moins. Et superlatif est très peu.
considérablement en comparatif et autant, et superlatif et suprêmement. Ces mots de fond est ce qui nous permet de distinguer les adverbes. Aussi, parfaitement, principalement, very badly is vraiment, and minimally is un minimum. Abbiamo già visto cosa sono il comparativo e il superlativo di buono e cattivo. Questi stessi si usano per dire lo stato d'animo. Bene in confronto è meglio, super. E superlativo è molto bene, eccellente, benissimo. Male al comparativo è peggio. E superlativo è pessimo, malissimo. Molto al comparativo è di più e il superlativo è moltissimo. Poco al comparativo è di meno e il superlativo è molto poco, pochissimo. Grandemente al comparativo è maggiormente e il superlativo è supremamente, sommamente. Questa mente finale è ciò che ci permette di distinguere gli avverbi. Altrettanto, ottimamente, massimamente, pessimamente, minimamente. Ci sono irregolari come celebre, che il superlativo è celeberrimo, oppure benefico, che il superlativo è beneficentissimo. Practiquemos cómo sería la descripción de algo que se encuentra en un nivel alto o bajo, en comparativo, superior e inferior. En superlativo relativo, el superior y el inferior. Y en superlativo absoluto, supremo y mínimo. Let's practice how the description of something will be when it is at a high or low level, in comparative, superior and inferior. In relative superlative, the superior and the inferior, and in absolute superlative, supreme and minimum. Lassen Sie uns üben, wie die Beschreibung von etwas aussehen würde, was auf einer hohen oder niedrigen Ebene ist. Im Komparativ höher und niedriger. Im relativen Superlativ der oder die oder das höchste und der oder die oder das niedrigste. Und im absoluten Superlativ am höchsten und am niedrigsten. Pratiquons à quoi ressembleront la description de quelque chose qui se situe à un niveau haut ou bas. Au comparatif supérieur et inférieur. U superlatif relatif, le supérieur et l'inférieur. E U superlatif absolu, supreme e minimum. Esercitiamoci su come sarebbe la descrizione di qualcosa che sia ad un livello alto o basso, in comparativo superiore e inferiore, in superlativo relativo il superiore e l'inferiore, e in superlativo assoluto, supremo e mínimo. Las comparaciones se pueden hacer para expresar similitud utilizando el conector como en el caso que queramos decir te ves como tu madre. Pero si queremos comparar un adjetivo en específico, debemos utilizar tan. Por ejemplo, para decir eres tan alta como tu madre. Ya vimos cómo decir que alguien es mayor que otro. Ella es más joven que su novio. Ahora veamos cómo decir que algo es menor que otro en dos formas. No es tan caro como eso o es menos costoso que eso. Es decir, depende del adjetivo, así ajustamos para lo que queremos expresar. Comparisons can be made to express similarity using the connector, like in the case that we want to say, you look like your mother. But if we want to compare a specific adjective, we must use as. For example, to say, you are as tall as your mother.
We already saw how to say that someone is mayor than another. She is younger than her boyfriend. Now, let's see how to say that something is minor than another in two ways. It is not as expensive as that, or it is less expensive than that. So it depends on the adjective and we adjust for what we want to express. Vergleiche können durchgeführt werden, um Ähnlichkeit auszudrücken, beispielsweise wenn wir sagen möchten, dass sie wie ihre Mütter aussehen. Wenn wir aber ein bestimmtes Adjektiv vergleichen wollen, müssen wir so oder gleich verwenden, um beispielsweise zu sagen, sie ist so hoch wie ihre Mütter oder sie ist gleich alt wie ihre Mütter. Wir haben bereits gesehen, wie man sagt, dass jemand rosa ist als eine andere. Sie ist jünger als ihr Freund. Jetzt sehen wir uns an, wie man auf zwei Arten sagt, dass etwas gering ist als eine andere. Es ist nicht so teuer wie das oder. Es ist weniger teuer als das. Es kommt also auf das Adjektiv an und wir passen uns dem an, was wir ausdrücken möchten. Ces comparaisons peuvent être faites pour exprimer la similarité en utilisant les verbes ressemble. Dans le cas où nous voulons dire qu'elle ressemble à sa mère. Mais si nous voulons comparer un adjectif spécifique, nous devons utiliser aussi. Par exemple, pour dire elle est aussi haute que sa mère. Nous avons déjà vu comment dire quelqu'un est majeur qu'un autre. Elle est plus jeune que son petit ami. Bonjour, maintenant comment dire que quelque chose est mineur qu'une autre de deux manières. Ce n'est pas si cher que ça ou c'est moins cher que ça. Donc, cela dépend de l'adjectif et on s'ajuste à ce que l'on veut esprimer. Si possono fare confronti per esprimere la somiglianza utilizzando il verbo assomiglia. Nel caso in cui vogliamo dire che assomiglia a sua madre, ma se vogliamo paragonare un aggettivo specifico, dobbiamo usare quanto. Ad esempio per dire sei alto quanto tua madre. Abbiamo già visto come dire che una cosa è maggiore di un'altra. Lei è più giovane del suo ragazzo. Ora vediamo come dire che una cosa è minore di un'altra in due modi. Non costa così come quello oppure costa meno di così. Quindi dipende dall'aggettivo e ci adattiamo a ciò che vogliamo esprimere. Para terminar, comparemos cantidades. Cuando sea algo incontable, utilizamos tanto. Por ejemplo, tengo tanto dinero como tú. Mientras que con un objeto contable se emplea tantos. Así, tengo tantos carros como tú. To finish, let's compare quantities. When it is something uncountable, we use as much. For example, I have as much money as you. While with a countable object, we use many, like this. I have as many cars as you. Vergleichen wir abschließend die Mengen, wenn es sich etwas Unzählbares handelt, verwenden wir so viel zum Beispiel. Ich habe so viel Geld wie du. Während bei einem zählbaren Objekten viele verwendet werden, etwa so. Ich habe so viele Autos wie sie. Pour finir, comparons les quantités. Quand c'est quelque chose d'incontable, on utilise autant. Par exemple, j'ai autant d'argent que toi.
et aussi avec un objet comme tal. Comme ceci, j'ai autant de voitures que toi. Infine, confrontiamo le quantità. Quando è qualcosa di non numerabile usiamo tanto. Ad esempio, ho tanti soldi quanto te. E anche con un oggetto contabile. Così, ho tante macchine quanto te. Muchas gracias por aprender con este paddle shot cómo usar los adjetivos para comparar. Thank you very much for learning with this paddle shot how to compare with adjectives. Vielen Dank, dass Sie mit diesem Paddle shot gelernt haben, wie man Adjektive zum Vergleichen verwendet. Merci beaucoup d'avoir appris avec ce parallèle shot comment utiliser les adjectifs pour comparer. Grazie mille per aver imparato con questo parallel shot come usare gli aggettivi per confrontare.